Асқын районының үҙәге Асқын ауылында Хөснетдиновтар ғаиләһен белмәгән кеше һирәк. Ғәйнетдин ағай Хөснетдинов балта аттаһы. Тәҙрә ишек баштары өсөн семәр таҡталар яһаусy. Ә уның ҡатыны Фәридә апа һарыҡ йөнөнән кейеҙ картиналар баҫыусы һәүәҫкәр рәссам. Мин Фәридә апайды бер-ике тапҡыр инде шулай мастер-классларға саҡырҙым. Һәм менә аның йәнәшәсендә булған ололар да, кеселәр дә шушы һөнәрне өйрәнергә тырышып инде аның прямо менә картиналарын күреп, ушлары китеп, беренсе тапҡыр күргәндәр инде ушлары китеп, бу сынлап та шушы ябай гына йөннән шушындай картиналар эшләп буламы дип хәйран ҡалалар инде. Шишмә барыбер юлын таба тигәндәй, кеше күңелендә рәсем сәнғәтенә булған һәләт уңайлы мәле етеү менән асыла. Кешенең үҙенә кинәнес, ә донъяға һөйөнөс булып балҡып китә. Киез басарға мине дә өйрәтте. Шулай внучкаларым белән бергәләшеп кереп, ул шаҡырғас инде булыштыҡ, ярҙам иттек. Зур өҫтәл жәйеп ҡуйған иде инде Ғәйнетдин абый. Шуның өҫтөнә тигеҙ итеп йөнөнө жәйдек. Шунан әкренләп юа башладыҡ инде. Сыу салып, сыу башта бик пышыраҡ була инде. Аппаҡ булғансы юдыҡ инде. Кер сабыны ышҡый. Йөн мына шушылай нитәсең дә инде. Ышҡыйсың, аппаҡ сулар сыҡҡансы. Йылы су инде, бик ҡайнарҙа кәрәкмәй инде, ҡул пыша бит. Оҙаҡ. Бер 3-4 сәғәт булды. Шул бер өҫтәлне, зур өҫтәл итеп эшләп ҡуйған инде Ғәйнетдин абый. Шуны юғансы. 3 кисәк сабын бөттө. Шуны ышҡый. Пока аппаҡ су сыҡмайынса, туҡтамаҙыҡ инде. Йөнөнө юып бөтөрҙөк шулай. Киез басы булды инде безнекчә. Кейеҙҙә нисек һүрәт яһап була тип ғәжәп итеүселәр бар. Һәм был эштәрҙе күреү менән улар уның ниндәй мауыҡтырғыс икәнен аңлай. Бигерәк тә балалар рәссамлыҡ зауҡы булғандар, һарыҡ йөнөнөң ғәләмәт мөмкинлектәрен аса. Кейеҙселәр әйтеүенсә, йөн ул тере материал. Ул үҙе артынан эйәртеп, әллә нинди яңы образдар, һүрәттәр табып бирәләр. Тарихлы да шул уҡ ваҡытта табиғатның матурлығын күрә белеү, аның нескәлектәрен күрә белеү менә эшләрендә сағылдырыуы ныҡ оҡшай инде. Шулай аның барысында ябай гына шыҡ тамшысы булсын, ул шуны да күрсәтергә, урман шәшкәнең матурлығын күрсәтергә дә тырышып, шулай һәр нәрсәне үзенең күңеленнән үткәреп бирергә, еткерергә тырыша шу эшләрендә. Урманда буласыңмы, юлда барасыңмы, тәбиғәтнең матурлығына соҡланып туймаслыҡ. Бигерәк матур бит. Ҡояш үзенә башҡа, аның ҡояшның сығыуы, ҡояшның байыуы, ҡошларның сайрауы, йылғаның ағыуы. Шушы тәбиғәтне күрә белгән кешеләр, минемсә, иң бейек, иң йылы, оло йөрәкле кешеләр генә күрә белә. Буялған йөндән һүрәттәр яһау, йөн менән эшләү тәү ҡарамаҡҡа бик ябай күренә. Әммә эшләгән һайын тәбиғи материалдың ғәжәп, көтөлмәгән яҡтары асыла. Күңелем тарта бит инде шушыны төшөрөргә. Шуңа күрә болотлар аҡҡанын да ҡарап торасың. Болотлар бигерәк матур булып ағалар инде алар. Төрлө төстә. Менә алар бер-берсе белән тоташып китә, аҡ болот, зәңгәр болот, аның бер төрлө алсыуыраҡ та булып китә. Шуларны тиз генә төшөрөп аласы килә, исемдә ҡалдырасы килә шуны. Хәтта йоҡлағанда да күҙ алдына килеп баса. Ярар тором, иртәгә эшләрмен әле. Мин аны дип әйтәм инде. Ҡояшның сыҡҡаны да матур. Бигерәк матур. Ҡояшның байыуы үзенә күрә бигерәк тә матур. Әллә мин шушыңа жәлеп булғанға, аның матурлығына соҡланып туймайсың инде. Ялғыз ҡайынға жырладым, кемнәр тыңладым икән, уйнап сағыш язмышларын, кемнәр моңландым икән. Утыртмағыз ялғыз ҡайын язмышҡа, ялғыз да ҡала күрмәгез, юл бирмәгез ялғышҡа. Утыртмағыз ялғыз ҡайын язмышҡа, ялғыз да ҡала күрмәгез, юл бирмәгез ялғышҡа. Элек пыймаларына басалар да, ҡырыйына чәшкә төшөрәләр, какой-то знак.
Это же шириска төшерәләр. Тукталем әйтәм. Баңа бит рәсемдә төшерәләм мин. Не только что такой простой рәсем, мин картина битеп передавать итәләм дип, шушы табигатьнең матурлыгын, дөньяның матурлыгын менә шуңа салып бирергә була. Күрсәтергә була. Халыкка, балаларыма, оныкларыма, туганнарыма аңлатасым килә инде халыкка. Күрәләр, аңлыйлар. Кая аңламасын. Матур бит инде. Дөньяның матурлыгы. Ай, моны ничек итеп эшләдең? Ай, дип, әби күршәби керә дә аны карап тора. Бу кызны ничек эшләдең? Бу баланы ничек эшләдең әле син? Син миңа да юрган эшләп бир әле. Киезне баса мин юрганың сатып алырым сиңәрдән ди. Мәйтәм, кирәк булса эшләрмен әби. Ну мәшәкате күп тораның, күпкә әйе, мәшәкате күп. Фәридә апай оҙаҡ йылдар буйы медсестра булып, теш дауалау поликлиникаһында эшләй. Бәләкәйҙән бәйләмгә өйрәнеүе арҡаһында үҙенең туғандарына, таныштарына йылы йөн ойоҡбаштар, шарф, кофталар бәйләп бүләк итә тора. Шунан күңел рәхәте таба. Бер шатын язгы еннән, бер шатын көзгө еннән бәйләсәң, ойоҡбаш әйбәт була инде. Язгы ене сузыла, көзгө суытыра. Шуның өсөн икесен бергә шатлап эшләсәң, ойоҡбаш ялы була. Утырмай да, җәйелмәй дә. Хөснетдиновтарның ғаиләһендә семәр яһау, рәсем төшөрөү, ҡул эштәре ғәҙәти күренеш. Нәрсә сорайлар, шуны бәйләп бирәмен. Хәтта минең бәйләгән әйберләрне Камилага шарфиклар бәйләйем төрлөнеләр белән. Күлмәкләр, кофталар. Бәләкәйдән үк балалар бәйләп үсте. Юк иде бит элек әйбер. Дефицит дигән сүзде әйткән. Юк. Барысын да бәйләргә кирәк. Даже аяктан башлап, башка чаклы бәйләйсең. Ҡыҙҙары Әлфиә бәләкәйҙән үк һүрәт төшөргән тыла. Ата-инәһе уны художество мәктәбендә уҡыта. Бөгөн Әлфиә Хөснетдинова Тригубкина Өфө ҡалаһында балалар ижад йорто уҡытыусыһы. Үҙ ҡәләме булған билдәле рәссам. 5 бала үстек. Әнкәйем һәр ваҡытны әйтә торған ие. Ҡызлар уңған була. Барышны да белергә тейеш. Бәйләм бәйләргә, йөнөрләргә, туҡмаш кисәргә, ине пөхтә тотарға, чиста булырға тейеш ҡыз бала. Ғүмергә етте шушы әйткән сүзе әнкәйемнең. Кеше үҙенең йәшәгән торағын биҙәй. Һәр йорттоң үҙ эйәһе, үҙ зауҡы. Һәм Әлфиәнең эштәре тыуған йортон биҙәп, ата-инәһен һөйөндөрөп тора. Тапшырып була, үземнең белгән дәрәҗәм белгән белемем белән, күргән бөтен матурлыҡларны бит тапшыра белергә кирәк. Шуның өсөн донъяның матурлығын күрә белергә кирәк башта, үзеңә. Кая гына барма, урманда йөрөйсеңме, сыу буйларындамы, тәбиғәт шундай матур, көчле, үзеңнең матурлығын һәр нәрсә сөйләп тора. Үскән үләннәрҙә, яшер үлән үзенә сөйләй ул сиңә. Ҡара, мин нинди матурмын. Син мине дә бына шулай рәсемеңне төшөр, йоннарыңнан эшләүләр шундай картиналар дип әйтеп торган кебек инде менә. Шәшкәләр, шәшкә үсеп тора, да ромашка. Ул үсә, берҙән ул лечебный, берҙән ул матур. Тормош ғаиләнең берҙәмлеген, намыслығын, туғрыҡлығын күрсәтә. Шәйнүк суымасын, ҡалпағын эшләдем. Шул ваҡытта хәзер әтәшләр бит төрлө төсле кикерекләр аларның. Берсенеке турыраҡ тора, берсенеке ҡалын, нишәдер шәшкә кебегерәк ҡалын булып тора, как будто букет кебегерәк иттереп. Шуны ясый башладым, бер генә рәт итеп. Туҡтам әйтәм, былай матур килеп сыҡмай. Йортҡа сығып үземнең әтәшемне чыгып ҡарайым әле. Моның кикереге нисегерәк икән. Бигерәк матур кикереге бының. Күзендә ҡарай, борыны нисек. Шуларға ҡарап, йортыма сығып, хайваныма ҡарап керәмен башта. Аннан соң гына шул эшләрне эшләймен. Хөснетдиновтарҙың ғаиләһе Башҡортостан гәзите ойошторған Бөтә республика һөнәрмән бәйгеһендә Асҡын районы исеменән күргәҙмә тотто. Фәридә апайның эштәрен республика күләмендә дә, даже Рәсәй күләмендә дә күрсәткәнебез булды. Мәскәүләргә, Сабантуйларға алып барган булды. Кешеләр хайран ҡалып, даже күпләре сатып алырға сорайлар, менә өйгә элергә манда ҡайҙалыр ҡызыҡ итеп күрәләр бу эшне. Ул киез басыу күптән килгән шөғөл булса да, бу менә яңартылып китереп сығарылған итеп ҡарайлар. Безнең яҡларда ул менә яңы булып тора инде. Фәридә апай үҙенең күңеле ятҡан был эшкә туғандарын, күршеләрен дә йәлеп иткән.
Улар бергәләп ак киез туқымалар яһай. Был бәләкәй киездәрнең өстенә артабан буялган йөннәр һалынып, картиналар барлыкка килә. Башкортстанны бик яратам инде, туган җиремне. Ирак җирдә яшәдек, сагынып яшәдем үземнең туган җиремне. Беләсем килә, башкорт илемнең, халкымның орнаментларга бай, бигрәк бай. Игенчелек, балыкчылык кешеләре, сабан сөргән, аларның орнаментлары күпләр. Менә шуларны өйрәнәсем килә, рәсемгә төшерәсем килә шуларны. Орнаментларны эзләймен шуның өчен. Менә шул китапларны алдым. Башкорт халкымның орнаментка бай. Уңган башкорт халкы. Рәхмәт алар өчен ата-бабаларыбызга, әти-әниләребезгә. Картатаем тулып тегеп, оласаем күлмәкләр тегеп, киндердән дә теккәннәр алар. Хәзерге уянып китсеннәр дә шушы дөньяны күрсеннәр әйтәм. Шапкатып карап торырлар. Без бит сарыкның йөнендән мондый гына эшләйдек. Балакаем, бу нәрсә бу? Менә дип әйтер төсле. Алар юклар, алар белән сөйләшеп йөрисең инде менә шулай. Рәхмәт инде аларга. Бер-берсен уважать итеп, туганнар белән яшәргә. Халкым белән, илем белән тыныч, хөрмәттә, бәхеттә, шатлыкта, тайфуклы балалар үстереп. Аскын районында туып үскән Хөснетдиновтар 30 ел Кемерово өлкәһендә яшәй. Гайнетдин агай шахтала эшләй, Фәридә апа уларны дәвалай. Туган аскын ягына кайту менән улар үзләренең хыялына тотына. Туган як матурлыгын данлаган, туган ергә рәхмәт менән тулы эштәрен якташларына бүләк итә.